wōt ejjeḷọk bōd. Hey, ro an Pohnpei ej ba Happy Father's Day. Rūkaki, jeraaṃṃan ñan eok, Rūkaki Carlton, kile jen kōrā in tikōn Edward Bertela. Happy Father's Day to Rūkaki from kōrā in tikōn Enervas. Happy Father's Day to Rūkaki from Sis Liana. Happy Father's Day, Rūkaki Carlton, jān Francisca Pam. Happy Father's Day to Rūkaki from kōrā in tikōn Mama Willa. Happy Father's Day to Rūkaki from kōrā in tikōn Vice President. Ekwe, kajjitōk ippān ṃakūtkūt in aō bwe en jutak. Kōrā in, deacon. Deacon, kōrā in, deacon. Ālik tata, ālik tata, ālik tata, ñan kwewa ri-leader. Happy Father's Day. We love you. Love you, Jemān. We love you. Love you, Father. Ekwe, kōjeañ ej itok ñan ālik tata im ejjebelōk tata. Waiting, last. Second to the last. Ekwe, kōn an lukkuun metak big envelope e. Inaaj kūr ro iaan nuwarin bwe ren tok jipañ eō kake. Elukkuun eddo, elukkuun metak big. Ekwe. Ilo envelope ej ba Happy Father's Day, Baba Rikaki ak Carlton Glass jān aolep kōrā rein nejim ilo eklejia in. Let's go, music. One, two, three. Wow, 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 wow. Kabbokbok, kabbokbok. Amen. Eḷapḷọk ṃōṇōṇō. Amen. Eḷapḷọk jeṃḷọk kōn jabdewōt. Amen. Ri jerbal eo an Anij ṃokta. Amen. Jeraaṃṃan ñan kwe rikaki. Joḷọk aṃ wōj bōd. Anij eḷapḷọk an, eḷapḷọk tōrerein ko. Aṃ ṃōṇōṇō karijer me Anij ear karōkwaj. Bwe kwōmaroñ in joñak ilo jar. Amen. Kile bwe ñe jar, joḷọk aṃ bōd. Happy Father's Day. Thank you. Thank you.